Poito. Poito himani belai no chikonsa kokthai. 1 second se nangya sanani. Phiyaba bujinani thangkha hwnkhe nwng koyek din no nangwi thango. Hwnkhe a poito, a poito no proof khaina thangkha hwnkhe to sara jibon no nangwi thango. Am bagwi bayarok khoroksa swkni poito no, poito no ta swbai di, khoroksa swkni nini uporo jodi poito khai tongkha hwnkhe, a poito no narwknani bagwi norok chwng jotono chesta khaithai kwlaio, tam bagwi himale a poito waisa bai thangkha hwnkhe chwng a poito no haino hai tei waisa a manju phinani abo maya. Am bagwi a waisa bai thangkha hwnkhe a poito no tei waisa kwtal khe poito khai phinani amo sombob wngya, sara jibon nangwi thango. O chwng o buduk no sachwi rikha hwnkhe, sachwi tei waisa khapi kha phano, tei manjui khapi phano aro bothor tong rwgo. Abo haino waisa bai thangkha hwnkhe tei waisa manju phano aro bothor tongnai no tongnai. Abo wngkha kubui kok. Am bagwi chwng abono sasutai kwrwi. Chwng a budukno kha sotoro rok khai toni mano. Hwnkhe a bothor keng thang hwnkhe tei milik no milik wng thango ta. Keng sasui rikha hwnkhe le amo choi thang hwnkhe tei khaka hwnkhe aro bothor tong rwna tong rwnai. Amo kubui kok.